Toe whatalo whatu I le nei tū la fiafi. Malo le whamalosi. Malo fo I le tawatai. Ia mesi tu te whaio nei fo weekend. Nisi sai ai sauninga. Ia whaftai le tu tātou toi mafuta. Mo le whaua wina tātou po kalame. Teimi o tātou pesenga. Po wale teimi a whai tāua a oi pesenga. Vave mai. Wata I le fitu. Ia a mata I tātou pesenga. Pese lunga tātou ia tātou pese au tū, tātou te whaau se ia umalava le neiva yaso molo tau sira fia e iaile au whai pese mai au kilani. Tātou te whaatasi I le aso whareile a sau. La whai pese mana o tū mailo lātou tau au fe sosoani I nei por kalame. Ia tuli mai lare ma tuilo fina ngalo le fa moi la sfreile tau nu mai la fai pese fa tole me o kilani tātou te pese fa tasi mama futa I le ala vaso e ati tātou le fa moi Waia I tātou, nenei wha moe I le awhia mai o Yesu. Waia te tātou, nenei wha tua I ana fola Ese ala matango fio le wha moe le tātou te whata tarine I Ia, tātou pese lea o Iova loa tua. Es fantástico. Yo lo tua, tono ya te hoi, alosi, malosi, oli ya te hoi, male fia, olo na lava lofa. Ele fetala ya oia yo lo tu tonu ya te o malosi yo lo tu tonu ya te o malosi ya te o malafia la lava lofa ele fece la oia yo lo tu it tonu ya te malosi bi ialeli o te fatu tu lo wali e fa umai tatu pe senga le fiafinei ona valau liro tato o foi pese fa pitoa mo le finei
sunga yang pōma le whanau. O te whatuatua i lo li. O te whatuatua i lo li. A o malo si pea. O te whatuatua i lo li. Male loto fia fia. O a whaingata e o mai. O leo langi nei. O te whatuatua i lo li. O ia anga lele. O ia whamaoni. O ia o se wamoni. O lo whamoe moe. E o lava i le oti. O a whaingata e o mai. O le o langane. O te whatuatua i lau ali. O ia anga lele. Britannia, I just keep trusting my Lord as I walk along. I just keep trusting my Lord as He gives us song. Though the storms clouds darken the sky, or the heavenly train, I just keep trusting my Lord. He will never fail. He's the faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. Though the storms clouds darken the sky, or the heavenly trail, I just keep trusting my Lord. He will never fail. Baptiste. Mai oia e maluai ia so uma. E whawai vai mana tua le mea e whai. Apa ia Yesu o lo o apa mai. Fitale ala i le malanga o whainei. Mana tua Yesu o lo o ia wala au mai.
na luenga o whainei. Yesu e tali mai, wala au nei ai. Soifua pea oia e whafofonga mai e whaamaoni. Oia e tausia mai, oia e maluai i aso uma. E whaavaivai, mana tua le mea e whai. Apa ya Yesu, olo o apa mai. Soifua pea oia e whafofonga mai e whaamaoni. Oia e tausia mai, oia e maluai i aso uma. E whaavaivai, mana tua le mea e whai. Apa ya Yesu, olo o apa mai. Apa ya Yesu, olo o apa mai. Ja, ia tau le nganga whiwhia e whaftai ai i la taufu i sa tau sao netu la whiawhi i inga. O le tātou whaamanua ma le tātou whaftai whaatasi le le tua no nā lofam no nā ngale leile ngatai lea i o le pa ia malum whaifo i o le tātou mafuta netu la whiawhi whaftai whaangaino tau si ufonga e te tununga lo whaafonga mai langi le tātou maftanga netu la whiawhi ia ma tātou vi inga o si tia irumo le tua ia whaftai le tua ua whaifo i ona tātou bia mai le neitu la whiawhi to e so ina le tātou pokalame le wa a matalwa i aso lona lua le tātou pokalame e pei ona tātou ngā lua ai mo le nei lua vai aso i alo no winga o leu tātou savalia i le vai aso muli a mata tu le whiawhi nei se ia pa ia le sapati o iluma le astonai ia ma whai wina aine nei pokalame a whai e pomo mone wa e whale mai ei tono le o le malu ia ma e whaatasi nei maftanga ia e moli atu le nganga whaatalofa whawhairo e whaapitoa atu i lausunga me se fo i tātou malo ma ainga o whaio nā sisi mai le ngato i lātou lo i tono le malu a toa fo i ma i lātou o mai moa ma tāpua i mai i lunga o penga ta whailangi le ngato tono ne tono o New Zealand ia a toa fo i ma so se atunu o le Lalolagi o maua o lo o tuaia tātou whaasalonga pe Australia o Samoa, Amerika ia whaftai atu tātou pokalame ono o lutou talia ia mare whaavanoina fo o lutou taimi tātou te whaarongolongo, tātou te susu e whaatasi e whionga pa ia le tua ia au wholofoleina e lana ona ia na onai whaamnatu masani mo i lātou whatoa whaatasi mai ono whaasulima wa mata tātou pespisenga whamoe moe te tau o nā latalata di tūlai fitu wa mata tātou wholfolanga vaenga leo o whaataunuina ia ona soma i lole au na le tua e whaia tātou whesili matali o mta upu i pōta e tasi ia ona so to i lole ma le whaau whaaptoa e whamoe moe tāli tūlai valu ia ua tau ona mai al tātou whamoe moe le ngato nea fiafi ia a whaasolo atu ia so umalawa nei vā yaso ia awane emsia whaamalosi mai tau pati mai ina ia whaapea ona tātou mō whaatasi o whaamnianga o saunia ma tāpeneina ma folfoleina au auna mai te tonu a whionga pa ia le tua mo i lātou e whia maua se awala pe iei se whaafita auli whaapea nae pōna tia ailau su mai whaaso tae le tātou komiti o lo ilumare lau ia awar fo ine ngalo ia pena fo ia whanau a whai o alum whanau se whaafita auli em leem whai ei ona e su mai awar pole iei lātou ua whaatula ngaina whaapitoa ia e ngawha malvaenga lea a whio mai ia a wisa o lava walo i lalole o le tātou hall ia o lo nalo whai ai ia vaenga mo le whanau. Whai ngalo lo su mai ma lo tala au mai e le mamar committee ia o lo iei fo ina i whai longa ua saunia ma tāpeneina e committee ia e tani masenei e fo i lo su mai ia ma lo taria o le vala awatu o le kalisia.
la tau lo mai mo mai lunga o penga te whailangi, ma ua le manoe te so tai mai ai, so se mata upu ma stulanga te fia maamla matili ai, i le nei wha mai moi. O le po nei, ia o le a mauaia tātou whailonga o i la tau sa talina tātou sili mai le aso sāna, tuana iatu se ia pa ia mai, ia le sapati a nafi. Ia ole peilama na folfola atu de tele po, ia onisi ne o vaenga o no mauai, ia whaamnianga, ia mauai lo wa vanoa mwhaiei o na maua sau whailonga mātangofie, ia usaunia ma tāpena ina komiti. Ole fiafina nei, ia ole ale a whai tato lau ngā tongi mole o ngā tonu o tato whamoi moe, ia whai sa e mawhanawhana sa le leiri talina o fisili, ia a tonu le fiafina nei ole a whafifiei nei oe, ia e ala ni me alofa whapitoa, mau te mo foi leva no la lulu di mai male tato Faiaoga whapitoa nei tu la fiafi ia pe a whai e tele i lulu di male sunga whawhenga ia atono la fiafi nei o la mo leva no te lulu di mai ia ma moli atu lo whailonga ia ai whamalo ia i lato lava sa tauti ngāri talino tato sili ia e lese mea whaingo fie ai eile whanau tato whalangolango i le tua ia ina whai o na tato tauwhi mau ia upo ana fionga ia ma whai ona tātou tari sao i whisiri i lea pō ma lea pō. Mō se whia le in tātou whisiri pō nei, o le mtaupul pō nei, o le a whai a tātou whisiri lea soa tai au, i ona whai fo i leo lo nā lau ngā tongi, i a pe a o atu i le whai unga o le tātou whaamai moe, a tonu au ngāna whiawhi nei, e lu i tawina i lā tou, i a o le ale manuia, i a pela wale upo le tonu, e le mua umani wa, i a o tūlanga fo i whailonga, i a e le whapio le a maua umai tātou whailonga, ia e nao i lātou whiwhiria komiti, ia e o ngā mo i lātou le ale mōr whailonga, ia e tau mwhai atiri. O le tātou tāna ngā whisili o le maeso mōmua, o le ua tūlai mai tūlanga mōmua, ia o le tamai a longo a Pineru. Ia, so mai longo, Pineru. Nāti atu oe le tuspa ia ma le tusi leo tā ua le Jesus 101, ia po Iesu tasi o tasi, ia o tu sta ua fo ia wa ia le tapeneina peolo so fo fale nganga tulanga lua e to lua ira ua lo so ai ha tesa masua ma makerita tawa iloto ia so mai ha tesa ma makerita tu sale mai taile ile tulanga lua. Tulanga tolu o lo tula e mail talvo ya Anthony Sianiu, Anthony, ya, Mike. Ya, sa hifa moe pau ai o tato whailonga, pau ai o whailonga tā ua ya o ngai Samoa, tasin tō, ya peta yane, ya alofa tele komiti ya tau, ya lela yer vaenga lela mo whailonga whapitoa, wailongolongo witi me, tusi neu tā ua o the steps of Christ, ia po la sanga ia kiriso, ia tui nātu e so swani atu. Oi, talvou ia Sean ule tau, o le talvou ia tusipa masua, ia malesunga ia vine nuk folau, so nu le tau tu sipa, le sumai tu sipa. Ia o sunga avine, tailo loto, sumai tailo loto. Ia ai tailo loto, ai alusia sua. Ia lewa sumai ia le woa tailo loto, ia tuina tuina. Lucia sua. Ya, le awal pole le la. Fao ya Lucia lan failonga. Ya, te tonu ya o se tau mo tatou le family ina ne fiafi. Ya, to faile sia tatou tufanga failonga. Ya, mai o le vai ya solo na lua o le tatou family moe. Ya, e family tele le tua i la ufa fonga le tu la fiafi i le upu fola le tua.
Toi ofolofa atu ma whatalofa atu i le suafa manu malo Iesu Kiriso, ta alofa lava. Ia o le afiafi nei, ia ua manatu ai le ainia tātou fisili, ia ai o le Feau o le pō nei, ia e whaia ia tātou fisili i le pō a tai au. O mo le whaasaonga o le vaenga lea, o tātou fisili na tu whatasia ma mauai ia tongia i lātou, ia sa mata mai i le aso sa ua tea e whaangata i le pō les whareile. E le iainia tātou fisili le aso anafi, nei te ua whapea se tasi, wana misia ia le pāwhatanga i le aso anafi, ia ma ua mise i fo i ma tātou talinga fisili. Le ai, o le vai aso lente nei, ia na o le pauna o le vai aso, lea sa tu whaatasi ai ia tātou tali ngā fisili, ia e tutonge fo ia le tautinga, ia wā ia le whaafonga mai, ia ma le su e fo ia fionga pa ia a le atua. Tus pa ia ua tu inatu, ia o le whaamoemoe, ina ia mawhai o nā o ngā, e whaawawa i pēa lau su e ma lau sa idi ili, ia mo i lātou ua whaamanuiaina i a fionga pa ia a le atua. Ia ato ai matusi ua mawhai o na tu inatu, mo nisi o le tātou a fia, a meise ia wō ma le au asiasi mai, ia o le tusi le nā o le laasanga ia Keriso, o se tasi o tusi o lo o iai le sosia ma le tamao a inga, ia o tustusinga, ia e maise lava i Feau o le whaoletanga, whaamoemoe o le a mawhai o na tātou whaitau iai, ia masu esu e atili iai, ina ia whaatupula ia i pealo tātou whaatuatua i le atua. So se maftanga lava e ele taimi e muta ai, so se polokalame fo i ele taimi e whaauma ai, ia mai i le tātou sāwalinga, ia ma le tātou polokalame ua whaautuina, o Feau e Tolu whaalelangi, ia mai tau atu, ia o le tātou vai aso muli le nei. Ai whaamoe sa maua ia le awanoa, e le ngata e te ulufale mai ai i le malu tā puai, ia ma e whaatalofa i lau o walewa o na lua walavala, ia po se tasi fo i te silafia ma e loa. Ia e silia i lea o se awanoa, ia sa mawhai o na tātou whaalongolongo whaatasi ai, ia fionga pa ia a le atua. O le nei tusi, ia ato ai ma nei mata upu, ia o le whaamoemoe, ina ia mawhai o na o tātou i loa le vae ngā taimi, e le ngata o lo e soifua ma o wola ai, ia a o lapata inga fo ia le atua, ua mawhai o na tu ina mai ia te i tātou. Ai le whea ngai tātou ma le tātou whaasoa pupu i le awhiawhinei, manatu o le a puno no mai o tō wau, o le a o saunia ia le tātou tatalu. Le atua e vi ia pēla ua fio e whaavavau, whaafetai lau tausinga ma lau puipuinga, e ui na lolo wā le tau, e ui na savili, timunga, solo maunga, ia ai o loo mawhai o na e tausi pealo lātou soifua ma lo mātou wola. Mātou toi maua le nei awanoa o se awanoa wha auro, o se awanoa wha apitoa, e wha awauai ia la mātou sāwalinga ma le mātou suenga, i le tā ua o aua fionga pa ia. Ma futa mai la ua fio ma e wha amanuia mai le nei maftanga, i le suafa o Iesu wa mātou tatalo atuai. Amene. Pe a whai e te maitauina, pe a whai fo i o le taimi mua le nei ua e ulufale mai ai, i to tonu o le nei maftanga, ia e maise ai ia le tātou whaasoa, e pei o na whaasolo mai i le vai aso ua mawai. Mo lo silafia o lo tātou suesue, masa ili i le tusi o whaalinga. Ai patino lava i se vaenga o le tuspaia i le tusi o whaalinga, e whaingoina o le fatu leo o le tusi o whaalinga. Whaalinga mata upu e sfumre wha, lona whai upu e ono se ia o i le whai upu e se fulu ma le lua. O lo o iai ia Feau whaapitoa, Feau a le atua, Feau o lo momoli mai ai le alofa tu noa. Whaingoina le tuspaia o Feau a angelu e to Tolu.
Lea o loo whaautu ai ia le tātou maftanga. O Feau e Tolu Lalolagi. Feau le angelu mua lea sa tātou sueina whai mai. Na au i loa fo i le tasi angelu ua lele i le tau loto inga o le langi. Ua ia te ia le tala le lei e whaavavau. E fola atu i e no nofo i le Lalolagi. I atu nuu uma mai tu a inga. Manga ngana ese manuu. Ai whai mai le whai upo e fitu. O le Feau lava lea le angelu mua. Ua whapea atu ma le leo tele. Ia o tou mātatau i le atua. Ma avatu ia te ia levi inga. Awa ua o mai le itu waso o lana whaamasinonga. Ma ia o tō wifo i le na whaia le langi, ma le whanua, ma le sami, a toa ma puno vai. A whaia te le ma futa mai le aso ana nafi. O ana nafi le asa ma tō su e ai. Ma sa mau ai le avanoa e sa ili ai ia fionga pa ia le atua. I le vaenga lea o le whai upo e fitu lea sa o whaitawina. I le tusi o whaalinga mata upo e sifurma le wha. Le Feau le angelu mua. Ai sa whaama mafa lava le suenga. I upo e whapea, ia o tou mātatau i le atua, ma avatu ia te ia levi inga. I lea whaasoa le au pele ma le au fia, ai maise le tātou maftanga. Sa moli mauwina ai ia ata manino. Sa mawhai ai o nei loa atu le moli mau a le fuafuanga. I le na whaia le atu laulau uma. O ai lea. O le atua lea. O ia na fuafuaina mea uma. Le atua fuafua. Le atua whai mai e yailo na mana. E yailo na malosi. E ia te ia le poto ma le atamai. Sa ia whaia ai ma whaatu langa ina ai le Lalolagi mai lona amatanga. E o lava i le tangata soifua. O le afia finei le au pele. O le atatou tau mawhaia ina ia toe tatala atili. Le whaasoa lea ma le vaenga lea o le mau. Ina ia whaamausali i lo finangalo ma o tātou loto. Le tāua o upua le tusi o whaalinga. Ia o tou matatau i le atua, ma avatu ia te ia levi inga. Whaautu ina ai ia le tātou whaasoa i le awhiawhinei i lona autu e whapea. Nofoaga o Sulufaiga, i se Lalolagi o loo tumu na ua i le Fenumia'i. Nofoaga o le Sulufaiga, i se Lalolagi Fenumia'i. I se Lalolagi o taua, vevesi, ma le Fenumia'i. I le tele o mea o lo tupu lo tātou Lalolagi. O le mea mautinoa, e matua i mo o mia lava se Nofoaga whaapitoa. E sola atu iai le tangata, ina ia maua ai le mapusanga o lona anganga. Se Nofoaga ina ia sola atu iai, e maua ai le file mu i lona mafaufau. Ai tā ua o le whaamtalanga le tuspaia. Le asa tātou vaavai ai i le aso ana nafi. Ma e whaamoe foi, o le a tātou toe a siasi ai, i mai moanga ia sa tātou iai, taimi o le fuafuanga. Pai mai le whaamatalanga le tuspaia, e tutusa o e maau maisi tangata uma, ona na whaia i tā ua e le atua lava lea e toatasi. Whaia e le atua lava lea e toatasi, o le mea moni la uoe i le awhiawhinei, o le ute o le mamalu o le tangata, o le fuafuanga, e aunga masini ai mea uma, o le whaia o oe mahau e le atua, ua matua i si i tia maua lunga ai lo tāua, ua sili atu ai nei lo se isi lava mea na whaia e le atua. Whai loa mai e le fuafuanga le tāua o oe i luma o le atua. Whai loa mai e le fuafuanga le tāua o au i luma o le atua. Mai o tau i mea na whaia e le atua. Le awala na whaatino ai. Na o na whetalai atu lava o le atua, matino mai. Ai o mai i le fausia ina o le tangata. Na sui ai i le awala, na whaia ai e le atua lana fuafuanga. E le i whaia e pei o na ia whaia o la au mamanu. Alfisili, ai whape feo na whai. Sa wha o ngā ina ai o na aao, sa ngā ioi ai o na tamatama i lima,
Sa ia punou ai ma ia fauina le tangata i se awala whapitoa. E le itupu mua i le fuafuanga a le atua. A e sila nei le tele o fale fou ia o lo fai nei. E toi titi lava tutusa uma ia fale. E maa ofa ai o tātu tangata. A o nisi taimi e te le o iloa po le fale mua lea sa e tau atu iai. A o lea fwai wa e toi wa ai e le isi tu o le ai. O le fesili ai se a. Lea ngai tasia le ata lea o lo o whaatino ai. Tasia le ata lea o lo o fausia ai. Ai wa ai o tau le au pe le afia finei. E ese a le ata na fau ai tātou e le atua. E ese a lona tūlanga na whaatino ai e le atua lana fuafuanga ina ua o mai i le tangata. O le mafuanga le na. E le ai eise isi e pei lava o oe. Na o oe lava. O le aso manatu ai tutusa uma ia i tātou. I le ata na whaia ai e le atua. E fōlinga mai ai e le manaia. Mai le matangofie. A tonu e te fesili mai a te au e whapea. Ai whawhewhea la māsanga. Awa e fōlinga tutusa. E le aisona esenga i le tōtele o māsanga. Ai e iai lava vaenga whaapitoa e silafia e le atua. Sata ua i le aso ana nafi. Ia le tūlanga o le manatu wha evolusi. Le tūlanga i le ofi mai o aoaonga. E ese atu i aoaonga wha kerusiano. Ma le tūlanga na whaia ai tātou e le atua. O le manatu wha evolusi whai mai e le whaatawa ina le tangata. A whai o au o se mea na tupu whaafuasei. Pe maafua mai i se mea o la tūlou po se manu. O lona winga e wha le tāua tele au i le Lalolagi. E le ai se mea i luma atu. I le tū whawhea ngai o le wha evolusi. Ma le fuafuanga a le atua. Ua whaailoa mai ai o le fuafuanga o nisi o vaenga tāua. E fesosoani i le olanga ma le a mio a le tangata. A mio e au o na savali ma ia whaia. Whaia au e le atua ma e whaamasino ina fo ia au e le atua. I au whaatinonga. Ma mea e whai i le olanga le nei. E tā ua ai lau filifilinga i le aso ma le aso. So e ina le tusi o whaalinga mta au pusfuma le wha. Ua uma o no tātou wa ai i le tā ua o le vaenga lea. Mori mau ei whaalinga suma le wha. A lona whai upe fitu. Le fe aua a ngelu e Tolu sa tātou sue ma sa ili ai i le whaamatalanga le tuspaia. Whai mai ua o mai le itu aso o lana whaamasinonga. A whai o tātou na whausia ma whai e le atua i se awala whaapitoa. Tu iai ma le filifilinga sa oloto. Ina ia whaatino ai lau filifilinga i le aso ma le aso. E iai le taimi e te tali ai lau filifilinga. E iai le taimi e te tūlai ai ma e tali atu i lau filifilinga. Tā ua le nā la ua oe le afia finei. Tā ua le nā o le whai o le tātou filifilinga. Whai whaatasi ma le atua. Awa o le mea moni ana whaapea o tātou o ni tuu whaatasinga. O ni sela po o isi vaenga e tu tupu fua i to tonu o le olanga ma le Lalolagi le nei. O lona winga. E whaale ai tele se avanoa. E whai ai a tātou filifilinga. E whealua ia le pule ma le remote. E control ai oe, e control ai au. Peitai, ona o tātou na fausia ma whaia e le atua. Ma whapena o na tuua e le atua, le filifilinga sa oloto, lona winga, e tā ua e le atua lau filifilinga. I aso mataimi muli wa tātou iai nei, e fina ngalo le atua ina ia tātou filifili i le ola, ai le o le oti. Tātou te filifili i le manuia, ai le o le malaya. O le tūlanga maualunga i talitonunga wha evolusi. Whai mai o le mafaufau o le tangata. A whai e le lei lo mafaufau, e le lei fo i moisi. Whai mai le mafaufau ua le lei. A whai mai ua le lei, o lona winga ua le lei fo. E le aise tū la fono.
e fua ai ma pui pui ai le amio, pe a fai o le tangata na tupu whaafua sei i le o langa le nei. Ai a fai e tu whaafea ngai ma le fuafuanga. O le fuafuanga na te whesosoani mai, e whaatonu tonu lo o langa, e whaatonu tonu o wala, e whaatonu tonu o filifilinga i le mea e te manuia ai. Mai o tau o le atua na whaia i tātou. O lana fionga paia, o le tus paia, o le tai yala lea o le olanga. O ana tu la fono na fausia ma whaatulanga ina mo lo tātou le lei. Mai leo tu la fua i lava tātou e le atua. Tātou te tau na o tātou, i se Lalolagi whaingata, ma le fili o loo whao sosoina i tātou i le aso ma le aso. E le ngata i lea, ai ua wha lia mai, e le atua ia te i tātou e ala ia nā fionga paia, le ala sao e tatau o nau tātou sava vali ai. Ua ia au mai a fo i le mana e wha atino ai le mea sao, e ala lea i le musumusunga a le anganga paia. I le wha evolusi, e su e lava e oe lo malosi, pe a e whetai ai malui o le olanga le nei. Ai a le fina ngalo le atua. Ua whailo mai e le mata upo le fofuanga, o tātou e whaalangolango i le malosi fafo atu, e whaalangolango i le atua fofoa, e whaalangolango i le atua atamai, ma le atua poto, e whaalangolango i le malosi ma le mana o le anganga paia, e tai nai oe, e tai nai au, i ala e tātou te manuia ai, aisea, le anga e sila fia e le atua mea uma. Whailoa mai e le fuafuanga, le langona e iailo tātou taunu unga manuia, ua saunia ma tāpena e le atua, na ia whaia i le amatanga mo oe mau, o le atua e alofa mai, o le atua e manatu mai, o le atua e iai ia le nofuanga ua saunia mo tātou i le langi ma le ola e whaavavau. I le wha evolusi, whai mai o le oti, o le taunu unga lea o le tangata, e le ai se wha moe mo tai au, e le ai se lumanai, ai a le talitonunga wha kerisiano, e ai le tai au wha auro, e ai le tai au le manuia, e ai le aso e muta ai puapua ngama whaingata, ai toe whaia ai e le atua, na ia whaia le langi ma le Lalolagi, le isi Lalolagi Feau, e whapewhea o no tātou iloa. Whai mai le molimbau le apostolo Peteru, lua Peteru mta upe Tolu, whai upe sfuma le Tolu, ai whaatalitali i tātou i le langi Feau ma le Lalolagi Feau, pei o lana na fola mai, e mau ai le ame o tonu. Vai o toi manuia o lo tāpena e le atua. Vai tātou i le tele ma le anoa i o le tamau ainga. O lo whapena o na fuafua e le atua mo le tangata. E le maua i se isi mea. E maua i le atua. O le mea moni lava i talitonunga wha evolusi. E le ai se wha moe i tua atu o le oti. Ai a le wha kerisiano. Ai a le afionga pa ia le atua. E iai le wha moe o le langi lea ma le ola e wha vau. I le mata upo le fuafuanga, e tali ai fesili nei e whaatatau i le olanga, o fea sa o tupu mai ai, o fea lo u amatanga, o le ase mafuanga ua o iai nei, ai o fea fo i lea o lo o ua ngai atu nei ai, e tali ai fesili ia, ai si talitonunga e ese mai talitonunga ale tuspa ia ma le atua, e le ai se isi mea i tu atu o le tunga mau. Tau te silafia, o le fuafuanga le atua, ua tu whaatasia ai le tangata ma le atua, ua wha mausalina ai lo tāua ma lo tātou tāua i luma o le atua. O le fuafuanga whai mai, ua wha malosia ai le whesota inga o so se tangata, ua manino ai le tasi o lo tātou tupuanga. Ai le talitonu i le atua, e te le talitonu foi, i le mea no tātou tupu mai ai.
Tātou te le tali tonu fo'i, i le amatanga o le fuafuanga a le atua. O le fuafuanga a le atua le au pele, e whaao sofia ai lo tātou tali tonu i le atua. Aisea, le anga o loo manatu mai pea o ia. O le fuafuanga tātou te wheso tai atuai, i le mana leo le atua whai mai, e le whaavaivai. Aia, ai whaamalosia ai i tātou, i le whaamoe moe i ta latu o le oti. E leiti oa, a o ina oti le tangata kerisiano, e malamalama isi kerisiano, i le taunu unga o le soifuanga maleolanga. Ai ape a maliu i a le tangata, ai leo malamalama isi tangata i le taunu unga. E iai lona esenga. Ai i le taritonunga a le kerisiano ma le tuspaia. E matua i whaamalosia i tātou i le mana o le atua. Pe a o mai whainga tāmati ngā o le olanga le nei. E iai lo tātou whaamoe moe i tū hatu o le tūnga mau. E iai le whesota inga o le fuafuanga ma le sapati o le atua. Tuina mai e le atua le sapati i se si o manga tāua. O le mata upu o le fuafuanga. I to tonu o le li o lea. E whaamanatu mai ai i le tangata le na fuafuaina mea uma. Whai mai ia le whaamatalanga le tuspaia. A o so solo mai ia le tele o whaangaioinga. Ia le tele o aoaonga. Ia le tele o talitonunga wha evolusi le lalolagi le nei. Na au mai e le atua fe au o le whaamoe moe. Fe au ia sa tātou suesueina i le tusi o whaalinga. A o lona mata upe se fulu ma le wha. Se tātou toe whai tau le whai upe ono. Ma le whai upe fitu. Whai mai le whai upe ono. Whai tau. Na au i loa fo i le tasi a ngelu. Ua lele le tau loto a inga o le langi. Ua ia te ia le tala le lei e whaavavau. E fola atu. Ie no nofo i le lalolagi i atu nu uma. Mai tu a inga. Manga ngana ese manuu. Whai mai le whai upe fitu. Ua whape atu ma le leo tele. Ia o tau mata tau i le atua. Ma avatu ia te ia le vi inga. A wā ua o mai le itu waso o lana whaamasinonga. Ma ia o tau wifo i le na whaia le langi. Ma le whanua. Ma le sami. A toa mapuna o vai. O le whaalinga Iesu ke riso le au pele ma le tātou maftanga i le afia finei. O le wala au e ifo ma tāpua i a Iesu. O ia o le atua fuafoa. A tono te whaapea ifo Faiaoga. I mpai anto e whaamanino mai le vaenga lina. I oe, o le whaalinga Iesu ke riso. O le wala au ina i o tātou wifo ma tāpua i a Iesu. O ia o le atua fuafoa. Whaamanino mai e le apostolo Paulo, le vaenga tāua le rei le tusi o Efeso ma tā upe Tolu. A lona whai upe iwa, whai mai, e whaamalama ina atu foi i tangata uma, le winga o le mafuta whaatasi i le mea lilo, sa nā tia talu mai i tupulanga ana mua e le atua, o na whai mai leo le leina tāua le whaumele mau, o le na whaia mea umalava e Iesu Keriso. O le na whaia ia, mea umalava. Iesu lea lea e, ne nefua ila tātou wa ai le tele o taimi. A o Iesu lea o ia o le atua foa. Lea e tautala iai le apostolo o Paulo. Talu ai le ino ma le ita tele o Satani. Ia Iesu. E le mana o ai Satani ina ia ifo matapua i tangata i le atua foa. Le whaaola o tangata uma. Mafuaanga lea o loo tau mawhai ai le fili ma le ti Apollo. E ui mai au wala ese. Ina ia whaasese o tātou mawhauwhauma o tātou manatu. Le ai ai fo ile isi au wala no tātou tupu mai ai i le lalolagi le nei. Ngā luenga uma ia le fili ma le ti Apollo. Ngā luenga uma ia o loo tau mawhai ai e whaasese o tātou mawhauwhau. Aiwa ai oela ua peleina i le afia finei. O le sapati e tusai ma le whaamtalanga le tuspaia. O le o ngā to tonu lea o le fi naunga tele. I le vā o Satani ma Iesu Keriso. O le fi naunga lea o loo fesili ai.
po o ai e tatau ona e tāpuai ai. Po o ai e tatau ona e tāpuai i ai. O le Feau Fa'alelangi a le atua mo e mau le afiafinei. Ua toe wala au ai le atua, i mea umalava na whaia e le atua, e au fia ai ma le tangata, e iai oe mahau. Mala au ai le atua ina ia tāpuai maifo ia Yesu o ia o le atua fofoa, o ia o le whaola o lo tātou lalolagi. Lau oe, o lo tausia, o lo wifo ma lo tāpuai le atua, i le sapati e pei ona moli maua i le tusi o whaalinga. O lo uioe atu lea i le atua, o ia na whaia i tātou. O lo ioe atu lea i le atua, o oe na e whaia le langi ma le lalolagi. O lo tausia o le sapati, ua e talia ina ai, ia lea oa onga le tuspa ia. Ai tote sila fia. O lo le talia ina, ua a mata ai o na sosolo atu o tātou mafaufau, e moni ma wha maoni talitonunga wha evolusi, o tātou lea na tupu mai i manu se i tulou. Ma te ena ai le fuafuanga, ma te ena ai le atua na whaia mea umalava. Whai mai le alanga Ioane i le whaalinga e whaafai upasuma le tasi. Lana alanga lea sa tātou wa aia i le asod nafi. Whai mai aia lea li ie e tatau lava oe ina ia tu watu ia te oe le vi inga ma le whane e enga. Ma le mana awana e whaia mea umalava. Ona o lo fina ngalo foi e iai i la tou ma ua whaia. O tau maua mai le vaenga tā ua lea. O le alanga ale tangata ua ia mautinoa ma ia iloa. O le atua lea e tā pua iai. O le atua na whaia mea umalava. Ma e au ai o na tuina atu ia te ia le vi inga ma le whaaftai. E le tioa a lili vauti apolo. E le tioa a finau le Nofoaga. Ina ia avatu le vi inga lea ia te ia. E le tio a tau mawhai le mesili. Ina ia whaasesea ai le tele o tangata. Ona olona ita tele. Ia Yesu ua ave iai le vi inga ma le whaamanu. Tau te sila fia. Nsa au tā ua i le taimi ua sola. O loo lili vau sa tani ia te i tātou i le taimi le nei. I le tala noa ina o mata upu nei, o le fesili aisea. Leanga fo i o lea ua whaali mai e lea tua. Ua whaai loa mai e lea tua, mai lei ma awala ale fili. Ina ia aua nei o tātou wifo atu ia te ia. Tu mai e lea tua le sapati. O se whaai longa o lona mana malana pule. I se lalolagi o lo Fenumia'i. I se lalolagi o loo manao mia ai le fesoasoani. O loo manao mia ai le mapusanga. Tu mai e le atua le sapati o le taimi whaapitoa. O loo iai lona mana malana pule. Sapati o le whaamanatu lea le atua ia te oe. I aso uma o le vai aso. E whaamanatu mai ai e leo tu lafua ina i tātou e le atua i le nei lalolagi whaingataa. E le mawhai ono tātou ngai oi, ma o tātou iai i le lalolagi le nei, e au noa maia, leanga o le atua nā lea o lo tātou tāpua iai. Pai mai le ngaluenga sifurma le fitu, a lona whai upu e lua sifurma le valu, a wā o ia o lo o ola ai i tātou, ma ngā ioi ai o lo o iai fo i tātou talu o ia. E iai le atua ma oe, e iai le tua maau, i le whaasolonga o lo tātou sāvalinga, i le aso ma le aso, mai al mafuanga lea. E tā ua i lo tātou tautino, ma o tātou acknowledgina le taimi whaapitoa le atua, o lo whaapena o na momoli mai, i a fionga paia le atua, ai maise ai, fe au whaalelangi mo i tātou. O le sapati le au pelei. E fe so tai atu i le amatanga o ainga. E whaasino e le sapati i tātou i le mea no tātou amata mai ai. E whaasino e le sapati o e mahau i le amatanga malo tātou tūpuanga.
mai lava i le amatanga se ia o mai le taimi le nei e le i mo tu sia lava le tausinga o le sapati e tangata o le atua. Aisea, le ango le sootanga e whaingata o na momotu. O le sootanga e le mo tu sia i le taimi ma le atua fuafua. O le alava le tele o manatu, ma le tele o isi a o onga e whaatatau i le taimi lea le atua, ai le mawhai o na suia. Leanga o le taimi lea le atua, e whaamanatu mai ia te i tātou, o oe mahau o le whanau a le atua. E tatau o na o tātou maua le avanoa, e tātou te mafuta ai maia. Tō te silafia e eile whaamai le maua le tangata. E whaamai e maua ai tātou. E leo le koviti, awa walevan tātou koviti, uma, toi alu, whaalua, whaatolu, koviti pea. Ai eile whaamai leo o loo maua le tangata. O le mea leo le mangalo ngalo, pe a oina e pisi i lau ngaluenga. Te ia ua ngalo ia te oele i kutou ngia le pili o le moli. Te ia ua ngalo ia te oena e whailtou whaatau o lea na sotai atuai le loo matua. Ia po o isi mea o loo mana o mia o na whaatino. Ai tau te silafia. E whape na fo i le o langa le nei. E whape na fo i le taimi le nei. Ona o le pisi tele ma le tele o mea e whaalave lave mai a te i tātou. E whaingofia ai o na ngalo ia te i tātou mea tāua. Mafua anga tonu a lea. Na tuu ai e le atua le upu lea i le tū la fono. Ina ua ia tuu maia le sapati whai maia ia manatua. Remember, leanga e hei le taimi e ngalo ai. Whamanatu lea le atua mo oe lea fiafinei. E tatau o nau tātou manatua. E le ngata o le sapati o le taimi whaapitoa le atua. Ai whaamanatu mai ia te oe mahau le i tū a i ngā tua lea. O loo mana o mia o na e silafia ma o iloa. Le atua na whaia mea uma. Le atua o le fuafuanga. Le atua na ia tongi o laina le tangata ngasala. Fina ngalo le atua. Ina ia maua e ia se lua maaftanga ma oe. Fina ngalo le atua ina e se taimi whaapitoa o le vaiaso. E tu ina atu ai oe maa ia te ia. Ele tio a whai maile e soto e lua se fulu. Whai upe valu ma le whai upe sfu ma le tasi. Whamtalanga le tuspa ia. Whai mai ia e manatua le aso sapati e te whaapaieina. A wana whaia e Iova i aso e ono o le langi ma le lalolagi. A toa ma le sami. Ma mea malava o iai. O na malo lo ai lea o ia i le aso fitu. O le mea fo i lea na whaamanuia ai e Iova le aso sapati. Mana whaapaieina ai. Nga ngana lea o lo tautala i le tusi o whaalinga. I le whaalinga suma le whaalo na whai upe fitu. Whai mai ia o tau matatau i le atua. Ma a vatu ia te ia le vi inga. Ia o tau wifo matapua ia te ia. Awa o ia na whaia le langi, ma le lalolagi. Na ia whaia le sami, ma puna o vai. E le fete na il tuspa ia la uoe le ponei. E le fete na i le afionga pa ia le atua. Ai o le whaamanatu lea le atua leo lo tu sia le tusio e soto. O le whaamanatu lea le atua mo oe mahau. Ina ia aua lava ne ngalo. Ai to tilfiala. Taluaila ona o lewa e whaalongo. E o atu i le vai aso lea. E te whealua e fua i le aso e fitua i aso le vai aso. A lawa musu ina oe e le ngangpa ia o le atua. O le aso lea. E tatau ai ono tātou manatua. Le na whaia i tātou. O le whamanatu lea le atua mo i tātou i aso uma o le olanga. E le o se whamanatu le ka le si aso fitu o le toia fio mai. Le ai. O le tuspa ia mo tangata uma. O le tuspa ia mo oe, o le tuspa ia mo au. O le whamanatu le atua, o le whamanatu mo oe, o le whamanatu mo au. E iai le taimi ua atofa ina e le atua e te manatua ai o ia. O ia o le atua na ia whaia mea uma. Ai panga lea la ua oe i le afiafinei. E o ai le taimi whaapitoa lea le atua. Whai mai ua oso whai fo i e satani. Ua tauma whai fo i satani ina ia whaaleanga. Le fuafuanga le atua o se taimi whaapitoa.
e tatau ai o na mafuta ai le tangata maia. Le tangata ua alofa whaamaoni ia te ia. Aisea, leanga o leo langa lea e fina ngalo lea tua e te soifua ma o wolai. Leo langa lea ua e ioi lea tua e te talia ina oe a vea ma ua lii ma o faola. Leo langa lea ua e whape atu i lea tua o te alofa talu ai ona o le tau langa sa e whaatinoina i lo uo langa. O le mea lea o le a o talia tua ia te oe i le alofa. E ala lea i le usita ia o mea uma e te fina ngalo iai. O le whanau a lea tua e la tau te tali atu i lea tua i le loto ua whaatomuina i le alofa. I le whaamaoni atu i lea tua o le tali atu lea a le tangata ua tali tonu a toa ma le tangata ua sauni e ifo matapua i atu i lea tua. Tele taimi e fesili ai nisi ma o la tau whapea mai. Ai se a ua tau tapua ai i le asto nai. E tasi a le tali, ma e tasi fo i le tali mautinoa, ona o le sa pati lea ia Iova lea tua. O le aso lea e fitua i aso le vai aso, e peo na whailoa mai le amatanga, le tusi mua mua o le tuspaia, a o lea e toe alanga i le tusi muli muli a le tuspaia, e ao ona ifo ai le tangata. Se o tātou vava ai totoa, i le whamatalanga le tuspaia, i le tusi o whaalinga mata upe sfuma le wha. Toi fo i lava i le whai upe fitu, whai mai ua whapea atu ma le leo tele, ia o tau mata tau i le atua, ma a vatu ia te ia le vi inga, a wā ua o mai le tu aso o lana whaamasinonga, ma ia o tau wifo i le na whaia le langi ma le whanua, ma le sami a toa ma puna vai. O le wala au ina ia tāpuai i le atua foa. Ai whai mai le whai upo iwa ma le whai upo e se fulu. Sila i whai lungo le ie. Whai mai. O na muli atuai lea ia te ila ua o lona tolu angelu. Ua whapea atu ma le leo tele. Ai se tasi e ifo i le manufe ai ma lona whaatangata. Matalia le whailonga i lona mua uru po o lona lima. E inu lava ia i le waina o le toa saa le atua. Ua li lingi ina atu e lesuia i le ipu o lona toa saa. E puapua ngātia foi i le afi ma le teio, i luma o le au angeru paia, ma luma o le tamai ma moe. O le au ngani lea le atua, o le lapata inga lea le atua, ina ia auane e ifu atu i se isi mea. E ese mai i le atua, na ia whaia le langi ma le lalolagi. Ai whai mat whai upo sfuma le lua. O lo wha matala mai ai a te i tātou vaenga tāua nei. Whaalinga sfuma le whawha upo sfuma le lua. O le mea le nei, ua iai le ono sai o le au paia. O le mea le nei, ua iai e tausi i poloa inga le atua, ma le whaatua tua ia Yesu. La uoe, o fuai tau nei sa tātou whai tauina. O lo manino mai ai, o le vaenga o ngā totonu, o le whinaunga muli muli i le vā o le lelei ma le leanga, i le vā o keriso ma satani, o le tapuainga. O le tapuainga, po o ai e te ifo iai. E lua i tu ai ngā tapuainga o lo whatustusa i mau nei. Tapuainga e whai le atua foafoa, ma le tapuainga e whai a ngai le manufe ai. Ua mahe ono tātou su e mo tātou i loa ai o le sāpati a le atua o le whailonga lea e whaavavau. I le tāpua inga e whaia i le atua foafoa. Lea foi sa tātou whaitauina i le whaalinga mta upa sfuma le wha. Foi upa sfuma le lua. O mea ia e whaali e le atua ia te i lātou e whaatua tua ia Yesu Keriso. E whainga tā o na mālama mai loa e le tangata e le whaatuatua ia Yesu Keriso. Awa a e fisili nei o le alo na winga. O i lato umai tū mau, o i lato umai whaamaoni a te ia i taimi whaahiu o le lalolagi. Ma tausi ia na poloa inga, lato te alalanga maifo i le tatau o na ave iai le whaamanu ma le whaaneenga. Le alanga lea na alanga a Ioane.
e tatau ia te ia, le vi inga ma le whaane ne enga, ma le mana uma, aisea, le anga fo i o lea, ua e tu mau ia te ia. O le mea le nei ua iai le ono sai o le aupa ia, o le mea le nei ua iai e ua tausi poloa inga le atua, ma le whaatua tua ia Yesu Keriso. Tau te sila fia. O le sapati e tā ua e se tasi o tangata tustala, o le maota o le atua i le taimi. Maota o le atua i le taimi. Mai o le isi lea mai moanga matango fie, e whaatatau i le taimi sa atofaina e le atua i le amatanga. E whaamalosia i le loto o le tangata vai vai. Sapati o le maota lea o Sulufaiga, e te Sulufaiga i aso o le vai aso. Mai se Lalolagi ma le pelepe ma le ma sofa sofa. Mai le Lalolagi Fenumia'i ma le mautonu ma le mautinoa. Ai a o mai loa i le aso e fitua i aso le vai aso. Ua ngalo a toti ngā. Ua ngalo a to whaingata. Ai sea, whai mai whaamtalanga le tangata lea o lea ua e iai i le maota o le atua. O lea ua e iai i le maota o Sulufaiga. E whaamalosia ai o tātou loto. Ia te ia. Tangata e suafa ia Abraham Heskau. O le tangata e whapea o ia o se tustala iutaia. Ai sa ia whaia ai ia le nei mai moanga matango fie. I le taimi o le fuafuanga le aupele. Sa fausia i le kamuta mai Nasareta. Se Nofoaga whaapitoa. E a fio ai. Se Nofoaga tātou te Sulufaiga atu i ai. O se Nofoaga tātou te saonga le mu ai. Ai tātou te mautinoa. O le Nofoaga lea. E iai foi ma Keriso. E matua italia ai ma le atoatoa i tātou. E le atua e le tamā. E ise tasi o tangata whai pisinisi. O le tangata lea e tele o na whawhitauli, e tele o lui o lona o langa. Ai o taimi umalava e fo ia i lona ainga. E iai alana la au lea i whafoifo le whai toa o lona whale. E tau nuu lo iai la tu lo tu wa iona lima. Ma tala noa ilana la au. Tala noa. Aso uma. Ai le ialu i tonu o le whale. Mai tau atu ele loo matua o loo sa ngai o la ua whale. Le ngā luenga ale tangata lea i aso uma. O lo se tasi o aso sau lolo matua. La o ale le tamalo ale lo na whale. Ai toi wala au atu alo matua. Se whakali mai afa monmoli. Whatali rola i o le alire. Se whamolia. E whainga e tango e whamatala mai po le alau mea leo loo whaile. I le la au le lumo lo whale. O le ale winga o lau whatinonga leo loo whaia. Ai whai mai le tala le alile nei. Te lo e tina. O la unga luenga. O le tele i o lui. Tele i o le whaati ngā ulu. Tele i o me tutupu. O le whawhita au lea ma le whawhita au lea. O te sau ma au mai. A o la unga o inga la e whai. Ina ia awaine i nofo i tonu ia te au. O te sau lo whamatala i la ula au lea. La uma i la ula au lea. Whawhita au li. Ta u iai whaingata. Ta u iai lui o leolanga. O te mana o ina ia o ulu whale i tono lo whale. Ua matua i ma mahalo o mawhauwhau. Ua leo to iai se mea. E whaati ngā ina ai lo loto. Tau te sila fia. La uo i le nei tu la fiafi ma le ekalesia. E whape nā le sapati o le atua. O se taimi e te la ngona ai le mafuta mai o le atua. E whama maa ai o la ngona mafatia. E ave ese ai lo wita i lo toalua. Ia ma lo wita i lo whanau. O se isi o le au whai ngā luenga. O lo whape nā o na e ngā lue whaatasi maia. Ai o se taimi whaapitoa. E tu ina atu ai o tātou mawhauwhau i le atua. A tātou malolo i le sapati. Ua tātou malolo atu i a au o le atua fua. Ua tātou malolo atu i lona ame o tonu. Ua tātou malolo atu ma whaatalitali i le malolonga e whaavavau i le langi Feau ma le Lalolagi Feau. O le malolonga i le sapati o le whaelonga lea o le whaatuatua i mea na whaia
e Yesu. Tātou te ngā lulue puno wai i aso e ono le vai aso. Ai tātou te malolo i le aso lona fitu. Tātou te malolo ai mo tātou whapea ifo i le atua, vi ia oe i le atua i mea ua e whaia. Ina ua mānawa Yesu lana mānawanga muli muli lungo le sātauro. Sa ia alanga i upu e whapea ua taunuu. Ona moe ini ai leo ona fonga mamaliwai. O le ngā luenga tōngi o la ātoa le nā le whaola. Ua taunuu, ua wha umaina. Ona whai maile le tala le tuspaia. Ona malo loa i le o ia i le tunga mau. I le aso sapati. O lona malo lo i le taimi o le fuafuanga. E whaai loa ai le mae ai o lana ngā luenga fuafua. A ulungo le sa tauro i upu sa ia whaatinoina, o le mae ai lea o lana ngā luenga tōngiola. O le mafuaanga lea la uoe lea fiafinei, i whaai ungo vai aso taitasi, pe a o mai le sa pati, ma tātou whaamamaluina, mo tātou tāpuai ai i le atua, ua tātou i oe atu i le atua, ua mātou talia Yesu le atua na ia whaia mea uma, na ia fofoina le nei Lalolagi, ua mātou i oe atu, i le ngā luenga tōngiola a Yesu i lungo le sātauro, lea sa maliu ai whaalava au, mo i tātou le whanau angasala. Ai ai se mea ngalo awane ngalo mea i e lua. O le sāpati o le atua, e whaamanatu mai ai le atua fofoa. O le sāpati o le atua, e whaamanatu mai ai le atua whaola. E whaamanatu mai ai le atua tōngiola. Whai mai le eskelo e lua sfulu whai upesuma le lua. Whaamtalanga le tuspaia. Na o avatu fo i a te i la tau o usapati. E whai ma whai longa i a te au mai la tau. I a la tau i loai o au o Jehova. Le whaapa ia ina i la tau. O lea sapati ma lea sapati. O le pine wha mau lea, e tau mai ia te au le tangata whaatuatua i le atua, o loo i oe atu lea i le atua na e whaia. O te le i tupu mai i se isi mea, o te le i tupu mai i ni fōlinga o se isi manu, ai ua o mautinoa ma o talitonu, o oe o le atua moni e tōtasi, na e whaia le tangata ina ia fōlinga ia te ia. Lona lua, whaafetai ai i le atua, o le sapati, ua whaamanatu mai ai le tōngiola mo i tātou. Po whea lava tātou te angai ai, la uoe. I lea mea ma lea mea, i so se vaenga o le Lalolagi le nei. Ai pe a whai e te talitonu o lou atua o le atua fofoa, o le whailonga lea e i loa ai. O le whailonga lea e i loa ai o e le atua. O le whailonga lea e loa ai o e tangata. O le whailonga lea e te tautino atuai i le Lalolagi uma. E iai lo uatua sa Faiaoga. E iai lo uatua sa Faiaoga ia te au. O lo utaimi lea, o le Nofoaga lea, o te Sulufaiga atu iai, i taimi whaingata o le olanga. Awa ngai mai ia le au whaipesi, mo le vi inga muli muli. A lato langi ina ia foi upu mua ma le tali. E iai le pepa o le atu ina atu mo lo tātou awhia ma le tātou maftanga. O le a whapena ona e tali atu ai i le atua. Awa te tali mai le whaife au. Awa te tali lau ole na au mai oe. Tali oe i le atua. O lau nā filfilinga. O le mele nā ua musu atu ai le anganga pa ia i lo loto. I lau whaalongo ma lau whaafafonga. I taimi o le tātou maafutanga mai le amatanga se ia o mai i le taimi le nei. O lo iai le pepa e tu ina atu ia te oe. O lo iai ia filifilinga. Ma o filifilinga i e tolu e te filifili ai. Tusi le leilo suafa. Tusi le numero a lau telefoni pe a whai e iai sau telefoni. A le ai tusi foi se telefoni a se isi o lua no whaatasi. Ai tusi le leilo suafa. Filifilinga e tolu, mua, ua o talia ina Yesu o le foa ma le whaola.
o le atua na ia whaia mea uma, o ia fo'i na ia toe tongi o laina au. A whaia o lau whilwhilinga lea, tuu se tongi i le ati pusa lea. Lona lua, ua outalia ina le sapati o le whaelonga lea e whaavavau a le atua. E loa ai lau tautinonga ua e talia ina o ia, tuu se whaasao i le tingpusa lea. Ma le whilwhilinga lona tolu, ua o filifili, ma ua o sauni, o te ifo ma tā puai i le atua fua. Whafonga i upo le vi inga, ia au tātou whengai ai, ma tātou whilwhilinga, whaftai. Mana onga le nā o le tangata whātua i le atua. Ina ia tu ina atu i tātou ia te ia o le alii ma le whaola. Whiau la patai, angelu, whaalelangi. Ua tu ina mai mo oe maau. I le nei lua vai aso o lewa tātou wa ngai atu i le vai aso mulimuli. E au ia te oe, e au ia te au ona manino. Po o whea tonu au te iai. Ai po ai fo i o te ifo ma o tā pua i ai. Lalolagi le nei e le o se lalolagi saunga le mu. Tātou te le mai loa, po atu langa o tae au ma talatu tae au. Au whaia lau whilwhilinga i le pepa ua tuina atu. Ia manino ia te oe, le vaenga e te filifili ai. Ua outalia ina Yesu, o ia o le alii o le foafoa, ma le whaola. Outalia ina le sapati o le whailonga lea le atua e whaavavau. Mo so se tangata kerisiano. So se tangata ua ia langona ina le vala au le atua. Ma le lona tolu. Ua o filifili o te ifo matapuai i le atua na whaia mea umalava. E pei ona alanga mai ai le whaalinga sfumar whaafa i upe fitu. Ia o tau mātatau i le atua, ma ia avatu ia te ia le vi inga. Ia o tātou wifo ma tāpua i le atua, le na whaia mea umalava. Ama e au na whailau whilwhilinga, o te manatu i le neia fiafi, o le a ngai mele au whainga luenga, mo le au ino o tātou pepa, wha mole mole, e fia whaia se tatalo wha apitoa, i le tā ua o lau whilwhilinga i le a fiafi nei. Wha mole mole le tātou au whainga luenga, pe ma whai o na toe au mai a tātou pepa. Pepa o lau whilwhilinga, awa sila fia e le atua, sila fia e le atua lou loto, sila fia e le atua lau whilwhilinga a e lei whaia. Mai sila fia fo i e le atua, mea tātou te manuia ai. Awa ngai mai ia le au whainga luenga ma tātou pepa wha mole mole e fia au mai lunga nei, ia mo se talo wha apitoa,
ia i mo i lātou ua i ua lātou whitwhilinga whaaftai. Au whaia le nei te talo, wala ulia ma le whaaloalo le tātou au fia, puno no mai tau wau, o le a usaunia ia le tātou te talo. Le atua lo mātou ta mai o i le langi. Whawhetai e te leo tuu la fua ia te i mātou. E le ngata i le nei lalolagi a o le nei foi taimi. O loo tau mawhai le fili, ina ia tau fia a vanoa. Ina ia awaina i o mātou i loa, le mea iao no mātou whaia. Whawhetai e iei le taimi whaapitoa, e iei le Nofoaga o Sulufaiga, e mawhai o no mātou sulu atu iai, e iai malaua fio e te whaamalosi mai a te i mātou. I le nei tū la fiafi, whaatino ina i filfilinga o mātou wō, ia e maise foi o mātou mālo, wa e sila fia le atua o lātou finangalo mo mātou loto. Wa e sila fia foi o lātou filfilinga. Mātou te tatalo whaapitoa i le nei tū la fiafi. Ia iai manuia o la uafio. Whaamanuia ia lātou filfilinga whai. Ai sili ai ona e leo leo ma tausilo lātou soifua. Ia e tāo fi mawina i lātou i lau a au tau matau. E whaawa wai la mātou polokalame. Se ia o ina whaiwina. Pe a mātou fo i o mātou a inga i le nei tū la fiafi. Ia iai le au taitai ma le au la vea i o la uafio. O le mātou tatalo lea wa awala atu ia Yesu Keriso o le alii ma le whaola. Amen. Mo le atu le whaaftai le tātou o fia, vea ilo leo e whai masui o le ekalesia, sungal taitai, maise le visenga o toi ina, ta mamati nā mātutua, o ekalesia e lua, mātou te whaaftai whaaptoa tuai lo tau ono sai mai, ia e maise ai le nei pōl tātou maaftanga, whaaftai atu mo le tali i le wala au, ia e maise ai whai ngā whiwhilinga o le nei afiafi, ia e talo i le atua, ina ia iai manuia ia te o tau umalava. E wane ingalo ia te oe, whaawa wino le tātou polokalame, i le aso atai au, ia o le a whaanga solo atuai ia le tātou suenga. I le tusi lava lea o whaalinga mata upe suma le wha, mai lava i le whai upe ono, se ia o i le whai upe se fulu mare lua. Au tua le tātou whaasoa i le aso atai au e aua nei e misia, e iei le a ai Fenumia'i. Aua nei e misia, e iei le a ai Fenumia'i, o nei Nofoaga o Sulufaiga i se Lalolagi Fenumia'i. Ai aua nei e misia ia le aso atai au, po le pō atai au, e iai le a ai Fenumia'i, ia a e fesili mai po le ana ai, o la utali ate oe sautai au. Ona e loa ai lea. Manuia to e fo i atu o tātou ainga, soifua mai e manuia.